Аузбилляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, ассаламу алейкум, салам машалт, махквашка. Я приветствую всех наших слушателей, зрителей, всех, кто сейчас с нами. Я хочу начать свой разговор, наверное, с самой обсуждаемой на этот день темы. Это похищение супруги бывшего федерального судьи Янгулбаева Зариму Мусаеву. Это событие рассматривают в контексте ситуации, происходящей в Чечне. И многие комментаторы и аналитики, которые обсуждают эту тему, делают ссылку или делают акцент на то, что люди, которые похитили Зариму Мусаеву из Нижнего Новгорода, являются чеченскими силовиками. Я хочу довести до сведения всех, кто забыл предысторию этим событиям. Чеченский народ в 1991 году изъявил волю и восстановил свою государственность. И заявил о намерении построить независимое суверенное государство. В 1994 году Россия после всех попыток шантажа, террористических акций, экономической блокады, всех диверсий, которые проводились против суверенного независимого чеченского государства, начала военную агрессию. И на данный момент Чеченская Республика находится под российской оккупацией. В результате вот этой агрессии и двух российско-чеченских войн территория на сегодняшний день находится под российской оккупацией. То есть Россия все эти годы вела войну с тем, чтобы Чечню подвести, или чтобы эта территория находилась под юрисдикцией России. И на сегодняшний день в статусе оккупированной территории Чеченская Республика находится под юрисдикцией России и российского государства. И все оккупационные структуры, которые установлены в результате этой войны, агрессии, на сегодняшний день являются оккупационными российскими структурами. Если даже там служат этнические чеченцы или казаки, или, я не знаю, еще кто бы там ни служил, но по своему статусу они являются российскими, по своему правовой идентификации они являются российскими силовыми структурами. И поэтому ничего общего, то, что сегодня делает оккупационный режим и представители этой власти, не имеют ничего общего с чеченской действительностью. Чеченские силовые структуры в связи с этими похищениями людей и террористическими акциями, проводящими этими же российскими силовыми структурами, оккупационными структурами, чеченские силовые структуры и надзорный орган, то есть Генеральная прокуратура Чеченской Республики, возбуждает уголовные дела, рассылает материалы по всем международным институтам, и также наше правительство реагирует на это очень жестко и очень своевременно. То есть мы фиксируем все эти события. Мы создали следственную группу в результате постановление Генпрокуратуры от 22.01.2022 года, то есть за номером 2 Генеральной прокуратуры Чеченской Республики Ичкерия, возбудила уголовное дело и постановила создать следственную группу Генеральной прокуратуры ЧРИ для расследования фактов взятия в заложники граждан республики и определения виновных в совершенном преступлении. То есть я хочу довести до сведения слушателей, что мы как раз таки чеченские силовые структуры и чеченские органы власти, легитимные органы власти, всецело осуждают эти действия, принимают соответствующие меры, но сегодня мы
так как эта территория находится не под нашим контролем и находится под контролем российских оккупационных структур, больше ничего делать не может. Но мы обращаемся к нашим гражданам, тем, которые проживают на территории Чеченской Республики, тем, кто вынужденно находится за пределами исторической родины. Просим вас фиксировать все эти события, пересылать материалы, информацию, связанную с тем или другим преступлением, совершаемым на нашей территории. И я уверяю вас, рано или поздно чеченские структуры власти и чеченское правительство, и в целом чеченский народ обязательно привлечет к ответственности всех тех, кто совершает эти преступления. Потому что эти преступления, они являются военными преступлениями, преступлением против человечности, и они не имеют срока давности. Я хочу заверить наших граждан, что рано или поздно те, кто сегодня в пылу вот этой какой-то сумасшедшей эйфории, под какими-то непонятными лозунгами «Пут Ахмад Хаджи Кадырова», совершают эти преступления, они будут привлечены к ответственности. Они будут привлечены к ответственности. Иншаллах. У меня в этом нет никаких сомнений. И другой вопрос. Не в связи с этими событиями, которые происходят в Чечне, задали несколько вопросов с просьбой. Вопросы, связанные с этими ситуациями, просят прокомментировать и дать ответы на эти вопросы, которые интересуют наших граждан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ахмад, прошу вас ответить на следующие вопросы, которые интересуют не только меня, но и тех, кто сочувствует и поддерживает нас. Правда ли, что всякого критикующего или несогласного с каким-либо постановлением правительства ЧРИ в изгнании или не признающих его законность, вы считаете их всех ФСБшниками или кадыровцами? Нет, это неправда. Нас очень многие люди критикуют, и они делают это правильно, они имеют на это право, лишь бы критика была конструктивной и непредвзятой в любом случае. Любая критика, она направлена, конструктивная критика, она направлена на то, чтобы исправить ситуацию, улучшить жизнь или повлиять на ту или иную ситуацию, которая складывается в стране, в обществе, если речь идет о критике властей. В данном случае вы говорите о правительстве за рубежом. Да, у нас сегодня нет реальной власти ни на какой территории, ни на какой части нашей территории, так как территория, она оккупирована и на сегодняшний день находится под оккупацией России. И они установили оккупационные режимы. И мы сегодня не можем напрямую влиять на те или иные события. Но то, о чем вы говорите, находясь за пределами республики, так как наше правительство находится за рубежом, граждане имеют критиковать ту или иную политическую линию или политическую направленность нашего правительства. И поэтому мы никогда никого из-за критики не относим и не относили к ФСБшникам или же кадыровцам. Я наоборот считаю, что вот эта паранойя, которая присутствует в чеченском обществе, она очень вредна для того, чтобы мы консолидировались как общество и противостояли вот тому вызову, который имеет сегодня место. Это оккупация нашей страны. Мы всеми доступными нами средствами должны добиваться деоккупации нашей территории. И в этих вопросах нам просто необходимо единство в нашем обществе. А то, что происходит сегодня, вот самая большая победа Путина и тех, кто сегодня оккупировал нашу территорию, наверное, заключается именно в том, что они
добились того, что чеченцы потеряли доверие. И вот это можно вплоть до, можно назвать, наверное, такой манией, шпиономанией. То есть мы в каждом видим недруга, в каждом видим ФСБшника, и если мы с ними очень близко не знакомы, мы ему не доверяем. Я думаю, это очень во многом вредит нашему общему делу. И поэтому я не сторонник того, чтобы мы на кого-то вешали ярлыки кадыровцы или ФСБшники. Моя позиция в этом отношении, она однозначна. Я противник этого, и я никого при моей памяти безосновательно никого ни в чем не обвинял. Ни в сотрудничестве с оккупационными режимами, ни в сотрудничестве с российскими спецслужбами. Второй вопрос. На каком основании возбуждаются уголовные дела в отношении граждан ЧРИ? Что может послужить поводом для возбуждения дела и на чем это основывается? Основываются такие обвинения. В частности, возбуждение уголовного дела прокуратуры ЧРИ в отношении участников организации Бартмашу. Что послужило основанием для возбуждения уголовного дела в отношении данной организации? Насколько мне известно, против данной организации не возбуждено уголовное дело. Но и также я знаю, насколько мне известно, возбуждены уголовные дела против членов этого движения или этой организации, но не против самой организации. А чем руководствовалась прокуратура при возбуждении уголовного дела, это тоже, по-моему, было доступно в средствах массовой, в любом случае, чеченских средствах массовой информации. Эти материалы публиковались на Чечен Пресс. И поэтому я думаю, что еще раз можно, если кого-то это интересует, можно просмотреть эти материалы. А в целом надзорный орган, это Генеральная прокуратура, они имеют право возбуждать уголовные дела по представлению материалов Министерства государственной безопасности, по заявлению граждан Чеченской Республики и если имеет место связанное с государственной изменой, то есть открытой государственной изменой. В данном случае я знаю, что дело, возбужденное против членов этой организации, оно касается не деятельности самой организации Бартмашу, а того документа, который они подписали и огласили публично о том, что государственные структуры Чеченской Республики Ичкерия нелегитимны, и у нас нет правовой основы для продолжения борьбы за независимость и за свою государственность. В связи с этим Генеральная прокуратура Чеченской Республики возбудила уголовные дела. Однако это не означает, что люди, против которых возбуждены уголовные дела, уже являются признанными преступниками. Или до тех пор, пока не будет судебного решения, презумпция невиновности, оно имеет место, и этот принцип мы все должны соблюсти, в том числе и члены правительства, и любые граждане Чеченской Республики. А у тех людей, против кого возбуждено это уголовное дело, у них есть полное право обратиться в шариатский комитет и подать заявление с тем, чтобы отклонить вот эти подозрения, или же подать встречное заявление против тех, кто инициировал возбуждение этого уголовного дела. Так. Еще один вопрос, третий. Имеют ли право члены правительства, Кабинета министров ЧРИ или иные уполномоченные лица, имеющие статус государственных служащих, выступать от своего имени с обвинениями или критикой в отношении граждан? Существует ли какое-либо положение, норма закона, устанавливающая полномочия государственных чиновников или иных официальных лиц? Позволено ли им публично высказывать свое личное мнение по поводу тех или иных лиц или событий? Безусловно, есть относительно каждого государственного чиновника есть разработанное положение о его статусе, о его полномочиях, правах и обязанностях.
И, конечно, я знаю, о чем сейчас вы хотите, о чем вы меня спрашиваете. Личное мнение государственного служащего, когда он подчеркивает, что это его личное мнение, и он не выражает официальную позицию правительства или той структуры, которую он представляет, это он имеет право, как любой гражданин. Но он ни в коем случае не имеет права на уровне руководителя какой-то организации принимать или делать какие-то официальные заявления от имени правительства. Есть те, кто уполномочены делать такого рода заявления, и есть разработана норма в случае, если есть нарушение вот этого принципа и норм, чтобы привлечь к ответственности то или иное официальное лицо. И поэтому в данном случае я не считаю, что кого-либо мы уполномачивали делать какие-либо заявления по поводу кого бы то ни было. Ахмад, не воспринимайте мои вопросы упреком или неуважением к вам, но этими вопросами задается чеченское общество. Будет хорошо, если вы дадите разъяснение не только для меня, но и для тех, кто в этом нуждается. С искренним уважением, житель Франции, Ахмад. Никакого возражения у меня нет, я с удовольствием ответил на ваши вопросы. Конечно, тут никакой личной обиды или личных каких-то моментов не должно быть. Мы говорим о ситуации, связанные не только персонально с кем бы то ни было, а с целым, с чеченским обществом и с проблемами, которые стоят перед чеченским народом. Поэтому вопросы должны быть, и мы обязаны отвечать на те вопросы, которые возникают в нашем обществе и в любом случае у наших граждан. Ассаламу алейкум, салам маршал, довик Ахмад. Сацахаттер, дарвик. Сахаттер на жуаптер, чачо дикретер дерсун. Таган уэн маха ари отраси пачалко, вэкоман тихуатинч эйдло, вэкоман и аллатош доло аз гуштуэ. Масалина вэнохчи ома ичкери пачал царах йолчо правительство кигохо волхо Ахмад иштвой пачал правительство шхвай. Отраси пачалко, вэкоман и аин изел хахваш вэн вещь меш почал, дюня нюхар, низмаш юрьерзу, хахваш, шудистриче, ишт от России почал, вой оманат, хватинч, айдло, вой оманат, аямартло ер, царь ешел, изалла, царь бюхалла, хахваш, ашкамелдиче, уллир гергер нах, тайпа, тухам, шаверк, давюгü, үш сисас беш царга, шайнах сисас бахит ряч, хамелш дойт, Амелш дойч белш лил до цар. Ишт وإشكالي بتشال أورخل لديقه واتساحة ميل ولا باشخل ياتسان مثلا تير أيضا كريتيك يشبو وبلوجرش تمسو عدرامانو إسلام حسن أسلان ينقل بيالغار إشت بريغادني جنرال خيلول أسلامبيك أرسايو إشت بيست قاتشرت إشت بيست خيلرت إش بيست خيلرت تير أولير جرجر تيبا تخم دع دي أور نين أور شابك دعوكي بولخ ليلي تسار وين مخا أرى أصحاب أعوى إشكالي بتشال правительство أعوى ميتينجي في ستراسبورغ إيش توي حاخن بلوجرش أعوى تسير نخ دعبيكش ير ميتينج ستراسبورغ دال وي نوخشين سيلا بوسل بقام لردويل أتس أرسي بتشال زينه زومنخ دالا صبرلول وقومنا شونا مسارنا تبعتن خل كيرتك لا تسونخ تشق دولا دال سيخوانسا ماش بوخيل شو هو مسيرة دابيغن جرجرنا هوخلاتش دولش حولا حورا مو أولشنا مسو ويستخلرنا لدوش عشو سو إشت سوسن بقي ناخ كيجي ناخ هوقت أحد شخينا خزوين قاستن بلوجرش كلا شاي بيستخلر يا أولش مثلا تغن أش خادين دول دوزة هيتسلت خادين داتسرش دحر خادين أشر دوز بوخش كيبر قميلشتيش تاق إنترنت ماشنش كاح خزوين خلول إز واتساب خلول إز تليجرام كير خوش نوع عديتسرش خل ويقام حيزدر ويناخ دعبيجر إزلش ير ويقومن هيتسلت دولينش سن دولينش هيتس دولينش سن سخاتر
أتستير قول ديلدو سخاتر إشتو ويداخر يح هرشولت أمبو هرشولت أمبو بلشاني позиционную тема خينا партизанский тем خينا خيلة إش تملو جرجرناخ بير جرجرناخ دبيجر جرجرناخ حيزبر جرجرناخ سيسزبر ويتملو ماشوا نوع يوغ باخ ويسبرتليني لغيا عالشو يلش سخاتر سوخ نيس قيتر ديوغس إش تخاتر يوغ خل خيتر خل خيتر دنيا سون قنت إروال ديوغ أس عمد حيوغا إشت خاتر لدوش بولشارغا سخاتر جوبتلرنا ديل ريز خيل دالت إحاي بيرت كيوال لارم تسا بيكخان أستري رواخر هو بيكخان إنس أحقوز عدقو همنش أيا بيلغل ديخا خاتر دلر صونخا ويتس عليتش دول حال ويتس عدوش ويتس أرسش دايتين دولش أيدل صرا ليلش بولش ناخا ويد ناخا ويقومنا يعيشل قزل تسا ليلوشل خارتسو إذا عم باخري يدو إيش دو أخوي بلوجيش بلا قيول كريتيكش بلا تانا مصو تاع دين دولش وين خوش دين دولش هم تاعها وبيحكات من غلط دود عدو للاتش تاع أصحاب وقميلا يرسم التعمال مصو أورها وأتساليوش دولش هم ويش أور خليش سمو ويأيو ويقولك زوردني داق ودنيا نيقر تنقيد أورجانيزاتي شكولا بوليتيك شكولا قيش باتشال شكولا ويتعدوش دول حال سار ويقومت عليه شو خارتو إز يوزيتش إز ستير ديوش يرسي باتشال قنت إعطم برديوش ويمسو أورا كيخش دعيت تتعوي بيش بولبو سوقيتك إنت عادين دولش خاطر ياها هون جواب ديشتك هيتس دول ديل داتس بول لوقايز سوقيت سونيس قيتر يا هيتس إتار وين يرجشنا عن بيشبول تعات أمساري هيتس بولين باتس هر حالهرت وان بول شولت وان بولش يقول حدي أندو يا نصون أست ياها سام دوزت الأردر هونا ويقدوش بولشارجة حالهرت وان بولشيناها إهما هينس تغنسن إش داستم ديال ليلوش داتسر أما إستوريا و ماشونا وضع حباش بولش خسمع يهم خيلي تسخيلي خيل أسينسا هوشولش أميعتار إذا هر دوتوان بول بيلشاني دين دا دبول وشخينا دين دا أتسومن تيجو تيدم بايتن سار إي وينخ زقالتي ليتر يشيسري بالبر أتسار غولاني ويوقت غلق ليلوش بولشانا بوليتيك ليلوش بولشانا تعتم بغاسق غيرتر إز جو مرسديق كرسار وشولتوان بول بيلش أخسون دقدا أتلوش تكودو حالخرج تميحا حالخرج وان دعبيرش بولش إتوام دعبيرش رسي أناليتيكش إستوريكش قلتر ديال خوشتك تسهمدر ويرسي تشونا كافكاز أميخ مسل تأيي تغليج يرسي تشونا نوخشي تشوات وان بولوش خيناها أروكش تعامينا أروك تأيي كافكاز أميخ خيل دولشنا ليل دولشنا يهودر وين شوز وان بولش خيريز هتا وينم هتا تسون خيتم بولش برتسا ديوتسا كودو إدر تسار ديوتشتي كنت أشى وينوخشنا ويناخنا تعتمبر هوخشين دوحل لاح قسم لاح توش بولش ناخن سار تعتمبر تيرجنر حدوخش غلقش دوش وترسي إمبيرينو وكوكازيا توام حبي أشاني دين دا تاخ وزودرش تسار كيوكش قيدر زودرش ثاني إش أحز بيل غيرتر إذا تغليشار حدولين داتسي إتسيقدين حدوخش دو إز رسي بتشالقير سون هينز دقدا أتلا إدادي يرتي أحقن شخيناها تيقع ميلو تق جيم وق لت غازوة تاع داخل غنش أما تاع شين يسري بالين بولا شوست يا تستيركل دي شوست يا دي يا شخينا تستيركل أتسبرهم تاع بوتش أتمخكرش شين قوانت عليش دول شيخ ياتسا إش أتستيركشو ليلخن إش بلش أتسو قويتش دوين تيرا تغنسار ويقومنا ويناغنا تحليلوش يلسيسزل إذا كديرو سيتسون قونو ليلوش ياتي إذا رسي إمبيري دعواتشاني دون دا تسار نوخش تعلاتين يلخارتسو استغل هقير قاتش تسار رايو قير دايليك أميتش هتا دون دا شاش حي أنا نوخش قومن دو على ماشوا نوع علاتش بولش قونخش دو على شاش بحبي أن بول يخارتس خارتس
يخارцو يقزل تغنا هقارك حي اللقصاري أخور يقوش ديش بشوش بو هقار بيوش بيج نوخش موات بلا أموش نوخش بات هقار ويتان وين دو على يوخشو ميتدش يش رسيسكي ميتدشوش إي ميتدشير حلخر تام بيوش بولش شول تام بالي رسيسكي أناليتيكش إستوريكش تمخوشك ورسي جنرالشك ورسي قيرمزلي ستруктуршка цаат этидам багит история еш ез история аму ез боштек цундела таганцар дештег ицешет традиционно хадошум дуис таганцар хадин доза датс таганцар вен я вени я блогершнит я таган дадулин датс хер ве исм дабул белчани дюн да верси пачалхуно хаяш метачуш цундела ве қиет дештег ويقام مشدل ويش بتشالقيل ويش مخ داخل ودعيتلس تغليش دينا وتأرسيح أيدلو ويقومنت عليلو شو خارتو يتار ليلوريو نقصنا هيتلس وتعتبولش نيرتها شرقية منطقة ويلانسا ورسي تاني داخش رسي يوريسديكتيك العوي نستلش ويتعد نزمع ديخر دو نزمع عير دو بورشا ويلي يشخيل بولش نيخر يويلنش نيستخيل الحقويش دو طران يرسي عيدل دو وترسي عيدلو ويقومت اولل دو دعيتين دولة يجوركشي تسير ميتد شوش يرسي ميتد شوش هتا تبسور كايونت إذا بحر تسن تشيكيسكي ميتد أختغن نخ جرجر نخ شي جرجر نخ خيد بر إش شي جرجر نخ إش أحز باخر تاني يقي أحز لو يولر إذا تشيكيس ش هتا دوين دا تسارسكي أخران كير دوين دا تان ليش ديني قاتشلسا أتصير قير مزالي ستrukturo حقيقة ميتد يو إز داتس حقيقة ميتد يو أخوين بتشع زام ناخيلا وين دغ مدوغيز وأوبرغ قبلا أتشين دوحل دو يش بولا أتقسم عليش بول ناخا تير جرجر ناخ تاريس يري بيكشخلا تير دوزلش تاريس يري بيكشخلا يرتشكح تار تعت أم بيشخلا بيسيق بيسيق ستش سنديلا تغانا إزميت تشوق تار هقديرو يريديستيجا دايلا تار هنس خير كوكش ثاني قاد ليليوتشك أهورش نوخشي بالعاري هقار إليلور داتسر تسونديل وي ويش ورسي متعديش قميلت بيلقل داقرز هينس قصة بوغوي هورش ورس نوخشي ميتتشياتش نوخشي عيدل داتسي إذا ورسش أتشوع دعواتنا ورسي عيدل دو تا نوخشي قومت إعاز بديشدك إعاز بلاتوشدك تسونديل سون وي تصاحبوشنا باهر خوشكا ويناخي آلوشتك كودو تغن ويحبش بو قسم ويحي حدش بو بوخة وليلوش تيجا ويجأ ويشون والله بالله تالله وين تغنو ليلوش تولش وديش تولش همنا هغنا وين صحهم خيردر اللي وين هغنا تصديق بو خيردر اللي ليلوش مدارت وير وليلوش تيج تغنا دا تير دعيال بيسن دوزل بوي نانت إير دعيال هوت أميع بيسن دوزل بوي وش دعيال يش سنوي يش دعيال وش بسنوي ويتغنا هات أمو لزد وزا تسعى دوزل بات تسعى أدم دات تعبرش أتصان تغن يقود بين عشبو قود سألع تاق إتغن وي داخلهن بول ويجري وحبي أن بول ماشون يع قسم هر وي بات سبايتي أتغن وي قومت يع قزل الله توش بول وتأرسي بوليتيكشك تغن سير حال بيع سير حال يليل شو سير حدلشك ويجوع دير يشخليته حباش بول بوير تغن ويجاء ويشون إن شاء الله دال مغلها هرولق خيتسلور دوشون هرولق إش لاتر داتشون ويداخلهن بول ويجري ويداخلهن بول يجري سير سيدا يشوش سير تان قوتش هادينت احبسن شار سير مصل يشوش تحت اقش يول شعيرنا تحت اقش بول شوي تحينا سير مصل اتو بولش سيلاح ترهت شاشخيل بيش متي اش دايتور بوشون سيت اش دايتور يشون اخر تعدال سيرنا شيكو يوتش دقش درجه بيلقل بيعنا إيش دقش درجة قاتشة أما دينت اعترانت احبسن بولشيرة وشي داخلن بولناخا تيلش دول دوغ إيش سيسز بيشتران لاتش دولش عيدلو تان يشول شو
شو on شوي ويتون خيتشدو أم تغن ويتون دهم دا صح أم رولق ويدعس ديجيت يعني هروي رولق تغن أتوي ماستر شيرة أت ماستر دايتين بول شيرة نه لور داخشور ويدعس ديرزيت يعني ويج سيرشير يسليو دالمولا ويسريو تغن وين يشتي كودو وين خادي يشتي كودو تغن أتس سيرم بقر وقام دقة هروي دوشتول حال خيت دليتا وين ديرشتك تعامدو إذا وين هقون دو حلاتش بولش نير بلوجرش بلا بوليتيكش بلا تملوي بلا مخ أو دين قيتمت أو عقيد إشتوش بلا وشتوش بلا أتس تغن دوشتولش حولن ريز بولش ناغن يوق تعال خيلر يتعال ويج مو يلوريو تغن الشيخات تشتي بيلقى المداقري ويغوششنا يرليكش تسخيو تساتيوخش هر وغابيست وري هر صوفيست وري هر داغستان شوانيري هر تسوانيري هر باندوش طوان بيالي بوش وتبرسش ويماستخش بوي ويماستخش وينيوخ احكيغوش داجوشتول يبيتنش دعدعنا ويغرش تساخيل ويدايتشاني وج وينيوخ بولش بول سقيتمش دينس بيوزن بيش بوليتيكيز بيوزن بيش وعيديز بيوزن بيش إش درجة ويجنسلو دوشوندو قاشلو دوشوندو أويك قاشلو ويج قاشو يتن دقة ونيوخ إرويش تعال ويجايردو ويتانا باشونا تانا ويحباش بولش بلح ويحليلوش دوش هما تاع ريز داتsa شاش ريز داتsa هر ال ويبيلغل داخن شو تاع ويجاو ويشون ويشنا واسش ويخوتر دوشون تاعتغن وي حباش بولش نير عبول حال بول ناهن وريز داتsa إنا خيتsa أوت نير مت وريز وول شو ريز دول تك دعواتو إذا وينيت بوشون إذا وين تغن وي دولش توش وينيزمو بتشالت نيزمو يبقوا وين يلشون تغن سوخ وخيلش سونيو خابولشنا واستيا وخيلش هروق أيدين حال أيدين وقن حال غلياس ديلش بولناخ بيلش بيسش تعرفوا وديش تير متن قيتش دعويت بقوا يوشون هنيق تشخبق وين يشتي كودو تغن وي بومنش كلا داتس وي تغن وين تديش جيرز داتس وي تغن دديشتك ويش نيوخ عيول تعال دعايتري وقماشون نوع ويش يدور تسقلري إيوه دعايت يعني هو دنيا نغنس أجر حال ديل غنس شوزلها هو دنيا تعليل شتوش نزمش تيتوش ويش مخ برت باقربو ويش ماشوني ويقام دعاش لودو وزويزخن ولش الله دالا أستيع شق دولار تستيع ويل شاير تستيع قيتم تسخلر دال إلويلون نزم ديلا وزويزخن ولش الله دال تعي بيرتكي ويل دال برتصع بويلوي تان هرويش أربق نيق شق باق نيتص حيق القيتم لويلون نزم ديلا مارش عيل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.